A wee gan Bor Cär nɔ. Happy New Year. Bor Cär, Happy New Year. Happy New Year. Nuɔr a kɛl. Happy New Year. Yɛn Nuɔr a diaal. Happy New Year. Chairman Sudan, Happy New Year. Jɛn wec gan Bor Cär nɔ. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Nuɔr a kɛl. Malɛ, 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 kɔn, malɛ. Happy New Year. Kä yɛn diaal. Bä nɛmɛ bä ka̱p cuɔ̱ŋ, cä yɛ ner yɛn diaal. Happy New Year. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ cia New Year cia rut, cia ri̱t. Ji̱n yɛn a gaatku. Ji̱n yɛn a ciɛ muɔɔr diaal. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ cia ruɔ̱n cia ri̱t thi̱n ɔ. Happy New Year. Ɣän i̱ share message dan, of course. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ ken kɔn ri̱t kɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö tɛt ti jiäk ti ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Particularly, yɛn nɛy diaal in dɔ̱ŋ te ro̱l buny. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cieŋ gua̱thni tin kɔ̱kiɛn, ŋa̱c jɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ ken kɔn ri̱t kɛ tɛ̈th lɔaac. Including myself, ciɛ mëë cia ŋa̱c bä ɣöö family dä, gua̱a̱th te nɛy thi̱n. Cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kɛ jɛn ko̱rɛ danɛ pay tɛɛr dhɔr cual i̱ Padiŋɔ. We lost a lot of family. But jɛn ta̱a̱dɛ kɛ gaŋ wec Nuɔrä. Ciɛ ruɔ̱n mi gɔaa ken kɔn ri̱t gɔaa cärkɛ ɣöö ken kɔn ruɔ̱n ɛmɛ ken kɔn ri̱t gɔaa kɛ kɛn the last almost now. Dee lar ɣöö kɛ jɛn the last 15 years. Thilɛ tɛ̈th lɔaac rɛy Nuɔri. Ku la ɣöö thilɛ ŋu wec Nuɔri jathin. Bi Kuoth bɛ kɔn ka̱m raar rɛy riɛk kɛn ɛmɛ. Happy New Year's one again. Mi ji̱ ram mi ci ŋä ku follow. Kɛ la nɛn report kä Facebook lat jɛ ɣöö ciaŋ ɛ follow. I mean, lar jɛ ɣöö group mɛ nɛ kuɛ ŋä follow kä group mɛ nɛ cɛ ŋä ku follow. Can bi information la jɛ mi kiri follow, please do so. Again, tämɛ tɛk report ni tia lat kɛ rɔɔdiɛ rɛy dhɔaaran. Min bekä cä ben jiöni yɛ ɣöö yes, mi lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛn kä Yuay i̱ kiɛ rɛy lɔɔkä. But mi ŋäc kɔnɛ, gua̱n tɛɛr cɛ ko̱r cɛ ŋu. Ni cɛ ŋɛ danɛ cɛ Pieri, cɛ Wuror kɛɛliw, cɛ Laŋken cɛ bok ri̱i̱ nhial. A jɛn cɛ ŋɛ danɛ ci gua̱n tɛɛr cɛ ri̱i̱, I mean, a jɛn cɛ ŋɛ danɛ ci gua̱n tɛɛr yɛ ko̱r cɛ ŋu kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔ, canɛ thil choice. Ŋa̱c jɛ thilɛ kɔn choice kɛ jɛn all these years. Ni mëë ci gua̱n tɛɛr cɛ nɛ kɔn cɛ kɛ ni kä Jubɛ, canɛ thil choice. As we speak, gaat Bor Cär cikɛ thil choice. Ci mëë ci gaat Kiir cikɛ thil choice. Ci mëë ji̱ Pangak cikɛ thil choice. Canɛ thil choice kɔn Nuääri. The only thing min ci duɔɔk kä ruaadɛ ɛ wee ba dhɔr Nuäärä ba free. Ɛ jɛn the only choice min ci duɔɔk kä ruaadɛ. To you yɛn gaat Bor Ciäär. Mi tɛkɛ gift, mi tɛkɛ gift, mi tɛkɛ gift mi dee yɛn ɛ ka̱m wec Nuääri. Dee la wee kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay kɛl. Dee lar wee thilɛ ja̱ŋ mi ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Mi tɛkɛ gift mi dee gaat Bor Ciäär mi dee kɛn ɛ ka̱m Nuääri ɛ wee dee ruɔ̱n dee ri̱t ɛ wee thilɛ ja̱ŋ mi ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Mi tɛkɛ gift mi dee gaat Bor Ciäär mi dee kɛ ta̱a̱ la kɛ wec Bor Ciäär. Kä ca lar yɛ ɛ Nuääri diaal. Ɛ ɣöö mi ca ri̱t ɛ gaat Bor Ciäär, then ja̱ŋ derɛ wä liŋ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Mi tɛkɛ gift mi dee yɛn ɛ ka̱m Nuääri. Kɛ tuk runä. Derɛ wä thilɛ ja̱ŋ mi ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Mi tɛkɛ gift yɛn gaat Bor Ciäär mi dee yɛn ɛ ka̱m Nuääri. Kɛ 2026. Derɛ wä kɛ tuk runä mi cuali 2026. Thilɛ ja̱ŋ mi dee ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Ɛn walɛ mɛ ti ruac thokdan ɛ. Ka thi̱n ɛ gaat Bor Ciäär. Kuɛ la wee ɛn ɛmɛ banɛ ka̱m a i̱ wee. Ko lɔw ka nyuurä. Ci nɛy kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛkɛ mi latkɛ a i̱ wee kɛ a ji̱ ɛ dunia latkɛ. Cuarɛ wä dun mathin. Cäŋ ni ɛn gaat tëë kual a pac bɛ nä pan wanɛ mɛ. Dhɔr cuali ria̱a̱ŋ. Cikɛ gaat i̱ dee nä. Kɛ ɣöö ci nɛy kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rä. Ni ɛn tämɛ ka nyuurä. Cäŋ mëë cakɛ bi nä dhɔl. Ɛn gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ nɛɛkɛ kakä Padi̱ŋ. Walɛ ɛn gat kɛ to̱l ciɛ walɛ kuɛ nyuur kä Panyaŋ pul turuk. Kä cɛ lar ɣöö kuäärɛ Salva Kiir. Bɛ rɔɔdɛ mat kä Jubɛ. Kuɛ la ɣöö lar nɛ yɛ ɣöö ci wec gan bal rɔɔdɛ cɛ näk. Ci yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn pan tɛkɛ report ni ti nɛɛnä ɛ i̱ tɛkɛ heavy fighting mi lɛ rɔɔdɛ kä Padi̱ŋ. Mi ker yɛn ni liŋ ɛ gɔaa la lipɛ mäth. Cu la ku report. Ti na ruac. Kä ɣöö wec rɔɔdɛ cɛ näk. Thilɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Padi̱ŋ pan. Ɛ jɛn ɛ bit kɛ. Ku la ɣöö ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Banɛ nɔmɔ banɛ käm a i̱ ɣöö. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dee garɛ a i̱ ɣöö dee kɔn te rɛy lɔɔkä dee kɛ support, you support them. Including me. I am supporting them now. You support them too. Let's support IO. In the name of God, Bor Ciɛɛr, mi tɛkɛ gift, kɛ ŋa̱c jɛ ɛn IO te rɛy lɔɔkä, kɛ kɛn gaat Bor Ciɛɛr. That's why cä wee gaat Bor Ciɛɛr ɛnɛn. Mi tɛkɛ gift mi dee ka̱m wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ gaat Bor Ciɛɛr, dee la wee rɛy lɔɔkä, mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Within juɔk ɛmɛ. Dee thil ja̱ŋ mi te rɛy lɔkä. Mi kuɛ agree kɛ ruac mɛ lat ɛmɛ share ɛ message ɛmɛ. Mi ji̱ Nuäär. Mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Mi tɛkɛ gift mi dee gaat Bor Ciɛɛr. Palä ɣöö ruaacni kɔn latkɛ kä social media, ɣän bä yɛ bä ka̱m ni mi cä ŋa̱c yɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ku la ɣöö ŋa̱thɛ jɛ ɣöö mi tɛkɛ gift mi bi gaat Bor Ciɛɛr mi ba ka̱m Nuääri ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä. Thil ram bi ruac kɛ luel ɛ yɔ̱ rɛydɛ. Wesi rɛy juɔkä nɔmɔ. Kä nɔmɔ I believe. Bɛ cua jɛ la̱thdɛ kä Nuääri diaal. I know wä gat Burcär mɛ te ruac thokdan ɛ the only gift mi ba ka̱m Nuääri. Ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä thil ram bi ruac thi̱n kɛ luel ɛ yɔ. Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛɛ mi tuɔɔk kä Nathir. Jieen ɛ gaat Nuääri diaal. Mi tɛɛ mi tuɔɔk kä Laŋken. Jieen ɛ gaat Nuääri diaal. Mëë cakɛ nä pan kɛn gaat rɛy thuɔɔk kä Laŋken. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw dee ci wä. Ci na wä ci bi wi̱i̱ ni na. No. No, no, no. No. Cɛ kɛ nä gaat ɛ pi̱c. Kɛ thilɛ dee ni tiakä rɛy riakä Laŋken. Ram ŋäc jɛ wä nyi̱i̱n kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛŋäc jɛ wä mɛn ɛ ko̱r gua̱n tɛɛr kɛ kɔn. Cɛ dee wi̱i̱. No. But bi ŋäcni yɛ wä te kɔn ko̱r ɛ gua̱n tɛɛr. Yɛn Nuääri, cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Gar IO for now. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Lɔw for now. Kɛ ɣöö ɛn resources wa cakɛ riet rɛy lɔɔkä. Jɛn ɛ cia nɛn kä Alul. Ca wa ca cɔl ɛn tämɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö Lul ruac kɔŋ wa la wee pal kɛ wäär cieŋ ɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ŋäc gat Burcär ɛ. Cieŋ ɛ kuɛn ɛ warɛgak i̱ yɛ Lɔw. Ɛ wuɔc rɔ̱du rɛy lɔ̱kä ɛŋa lär yɛ mɔ. I̱ kɛ wee wec kɔak i̱ juray. Ɛ bɛ Lɔw jiök wuɔc rɔ̱du rɛy lɔ̱kä. Ku nal wäni. Ɛ wa ya cɔl a Lul a Ruay a Kuɔ̱ŋ. Ram mi cɔl rɔɔdɛ a Ruay a Lul a Kuɔ̱ŋ dee na jiök wuɔc rɔ̱du rɛy lɔ̱kä. Ciɛ kui̱ ŋuani. Wee lɔɔkä päl. I̱ wuɔc rɔ̱dun yɛ Lɔw, i̱ wuɔc rɔ̱dun rɛy lɔɔkä. Ɛŋa lär yɛ mɔ? Ca ɣɔw rɛy lɔɔkä ni wal. La rɛy ni nyɔc la puɔ̱ny pi̱i̱ni tin thil mi di mi kɛ pi̱i̱du ben kuɔth. Dee lu ruac na bi jiök bia jiɛ rɛydɛ. I̱ kɛ ɣöö tëëk juray mi camɛ ɣä Jubɛ. Ɔ ku lipɛ gat Bor cäni da̱ŋ rɛw di. Ɛ liɛpɛ nɛ yɛn ɛ kɛn ji̱ juray ni ku kä Jubɛ. Ku la wee yɛn wär ti kɔ̱kiɛn. Cä yɛ bi jiök kɛn report ni kɔn nɛn kɔn kä social media. Ciɛ pan mɛ lat kɛ kui̱ Padiŋ kɛ mɔ lat kɛ wa̱a̱dɔ, I mean kɛ Yuayɔ. A wä bak run. Mɔ bi wä bak wä. Kä Yuay ɔ mi tɛm mi ci tuɔɔ ba la la̱r yɛ run. But mi dee lar ɛn tämɛ wee yɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ gar IO. Ɣän ciɛ raan IO, ji̱n ciɛ ji̱ raan IO. Lakin mi tɛkɛ support mi go̱o̱rkɛ kɛn now. Kä ti kä area kä mi ɛ kɛ for now. Run banɛ wä loc kä party ni kɔn. Kɛ gua̱a̱k köör banɛ rɔ mat run wanɛ wä loc kä party ni kɔn. Ci ɣän ciɛ raan ɣän kuakɛ support ɛn tämɛ ciɛ raan IO. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal. Lakin kɛ wä ba wec gaŋ for now. Kuanɛ kɛ support. Run banɛ wä loc kä party ni kɔn. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Banɛ kɛ support kɛ wä mɔ tekɛ thi̱n ɔ kɛ ŋa̱a̱dɛ kɔn gaŋ kɛ wä ba free kä Yuay wala ba free rɛy Nuäärä kɛɛliw. Kɛ gaat Nuääri cikɛ gaat IO. Kɛ gaat Nuääri. Mi wa gaat Nuääri jakä wä bi security diɛn bikɛ lɔ wä ciëmɛ pa̱rkɛ ni pɛn rɛy riakä Laŋken baŋ. Ɛ ja̱ŋ kɛ kui̱ ŋɔaani. Mi go̱o̱rä ni IO mi cä kɛ guurä ji̱ IO car lar continue. Te kä wa̱a̱ti continue cieŋ cieŋ ɛ bäkɛ nak kä Laŋken ciɛ wee continue te nɛ nyuɔ̱rä kä Yuay mi kual ɣɔl ɔ bo̱o̱ nak kä Laŋken lo̱ŋ. Kä ca kä jiö continue te nɛ kä Pathai. Ŋu yakä wä bä kä Pathai. Cäŋ tɛ gat i̱ ca lɛ wä ni kä Pathai diɛ ŋa̱c ɣöö ɛ wee ca wee ci gat rɛy IO ca rɔ̱diɛn wä dek liëër i̱ kɔn ɛ kä Pathai diɛ wä kɛ. Lakin mi wä lɔn a lɔ närɛ riakä Laŋken ɛ leŋ wä. Ciɛ wä ko̱r ran kɛ ja̱ŋ. Ku la wee walɛ. Mi tɛkɛ gift mi ba ka̱m Nuääri. A gaat Bor cär. Kä ɣöö rɛy lɔɔkä. Tämɛ ni ɛn tämɛ wä nhiam. Bɛ thil ram mi ruac thi̱n kɛ luel iyɔ. Nuäär ɛ kɛl. Mi kukɛ support kɛn gaat Bor cär, moc kɛ tham kä kun ɛmɛ kuɛ share. Kɛ ɣöö ram mi cä jiö kuɛ nɛy tɔ kuɛ a support dɔ̱ŋ derɛ message ɛmɛ bɛl a wä ji̱ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ na ka ni̱n. Wi̱ni kɔn kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱tdɛ. Kiɛ rat diɛn pay ker kiɛ rat diɛn ca la̱t to̱ kɛ ɣöö ci ruɔ̱n jɛ thuɔ̱ɔ̱. But mi tëëkɛ gift mi ba ka̱m Nuääri ɛ gaat Bor cär. Ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä. Kɛ ram bi ruac thi̱n kɛ luel iyɔ. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn kuɛ te mal ma bɛ te mi bak ŋa̱c ɛ gɔaa bä luny kä yɛ ɛ bä bä la̱r yɛ ɣöö ca gift ca ŋun. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gift ca ŋun bä bä la̱r yɛ. Kuɛ la ɣöö tämɛ latdä ni ɣöö yɛn kɛn garɛ a i̱ ɣöö kuanɛ kɛ support. Ɣän kuakɛ support ɛ tämɛ. Kä ta̱a̱ kɛ party dee gɔlä ta̱a̱ kɛ nyin dee latdä. Kuɛ la ɣöö ji̱n kuanɛ kɛ support for today. Kamɛ kua wec Nuäärä kua free kɛn kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɔn diaal. Ɛn bia te mal ma bäŋ nyɔɔŋ ɛ yɔ bä la̱r yɛ but jiööni yɛ ɣöö mi tɛkɛ gift mi ba ka̱m Nuääri. Ɛ gaat Bor cär. Kä ɣöö rɛy lɔɔkä. Bɛ thil ram mi ruac kɛ luel iyɔ. Ɛn juɔkä ni mɛ. Ku la wee message tɔ dee nyɔk lär nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ Gat To̱l Ciɛ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn tekä Padim. Ma bi wä rɔɔdɛ ri̱t ɛ määth ɔ. Ɛn carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Ko Padiŋ mɔ palkɛ jɛ mɔ. Ca jɛ päl kɛ ɣöö tɛm mi di̱t mi a thi̱n. Palkɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ dee mi mɔ dee. A cä cɔl dee kumɛ dee ja̱a̱n mi tekä Padiŋ. Mɔ go̱o̱rkɛ wa̱a̱dɔ ɣöö te dee ja̱a̱n thi̱n. Mɔ go̱o̱rkɛ yuayɔ ɣöö te dee ja̱a̱n thi̱n. La̱rä jɛ kɛ ɣöö yɛn jiɛn ɛ mäth. Mi te ram go̱o̱r ɣöö bi wä a wä kä Jubɛ. Ruac mɔ ɛ jɛ ruac mi thia̱a̱ŋ mi ca lat ɛ community. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn ji̱ dhuaar kɔn ɛ ruac. Ti la ji̱ dhuaar kä Padiŋ kɔn ɛ ruac. Ku la wä mi ji̱ ram mi ŋot kui̱ mi rial rɔɔdu kä wä kä jiɛn. Wec Nuääri bia te mal. Mɔ bɛ te mi bi tuɔɔk ba kɔn la̱r yɛ. Ɛn ta̱yɛ mal Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛ gar a i̱ ɣöö ti kɔn te rɛy Nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn bia te mal.